Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 9 October 2023. Okondedwa, mawa wa lero tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti chinsinsi cha moyo wa munthu chili m'manja mwa Mulungu. Musaupanikize moyo wanu poukakamiza kuti ufanane ndi ena. Zanu ndi zanu basi. Okondedwa, mmawa wa lero ndi phunzo lomaliza, phunzo namba 10. Taphunzira pa mutu umenewu phunziro 1 mpaka na 9, ndipo mmawa wa lero kukwangula kwake phunzo namba 10 limene likuchokera pa 1 Mafumu chapter namba 12, ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 17. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, Rehobowamu anapita ku Sekemu, pakuti Aisraeli onse nkuti atapita kumeneko kukamulonga ufumu. Yeroboamu mwana wa Nebati anamva zimenezi. Nthawi imeneyo nkuti Yeroboamuyo akukhala ku Igupto, pakuti anathawa mfumu Solomoni, iyeyu anakhala ku Igupto. Tsono anthu anayitanitsa Yeroboamu, ndipo iye pamodzi ndi gulu lonse la Aisraeli anapita kwa Rehobowamu ndipo anamuwuza kuti, abambo anu anatisenzetsa goli lolemetsa kwambiri, koma inu chepetsani ntchito yowawa pa ife ndipo peputsani goli lolemetsa limene anatisenzetsa, mukatero tidzakutumikirani. Rehobowamu anayankha kuti, pitani, ndipo pakatha masiku 3 mudzabwerenso. Choncho anthuwo anapitadi. Ndipo mfumu Rehobowamu anapempha nzeru kwa akuluakulu amene ankatumikira Solomoni abambo wake pamene anali ndi moyo. Iye anawafunsa kuti, kodi mungandilangize zotani kuti ndiwayankhe anthu amenewa? Iwo anayankha kuti, ngati lero mudzakhala mtumiki wa anthu amenewa ndi kuwatumikira ndipo mukawayankha bwino, iwowa adzakhala atumiki anu nthawi zonse. Koma Rehobowamu anakana malangizo amene akuluakuluwo anampatsa ndipo anafunsira nzeru kwa anyamata anzake amene anakulira nawo limodzi omwe ankamtumikira. Iye anawafunsa kuti, kodi malangizo anu ngotani? Kodi ndiwayankhe chiyani anthu amene akunena kwa ine kuti, peputsani goli limene abambo wanu anatisenzetsa? Anyamata anzake amene anakhala nawo limodzi aja anamuyankha kuti, anthu amene anena kwa iwe kuti, abambo anu anatisenzetsa goli lolemetsa, koma inu peputsani goli lathu, uwauze kuti, chala changa chakanise nchachikulu kupambana chiuno cha abambo wanga. Abambo wanga ankakusenzetsani goli lolemetsa, koma ine ndidzachititsa kuti likhale lolemera kwambiri. Abambo anga ankakukwapulani ndi zikoti wamba, koma ine ndidzakukwapulani ndi zinkhanira. Patapita masiku 3 Yeroboamu pamodzi ndi anthu onse anabwera kwa Rehobowamu monga momwe inanenera mfumu kuti, mudzabwere pakatha masiku 3. Mfumuyo inawayankha anthuwo mwankhanza, kukana malangizo amene akuluakulu anayipatsa. Anatsatira malangizo amene anyamata anzake anampatsa ndipo anati, abambo wanga ankakusenzetsani goli lolemetsa, ine ndidzachititsa kuti likhale lolemera kwambiri. Abambo wanga ankakukwapulani ndi zikoti wamba, koma ine ndidzakukwapulani ndi zinkhanira. Choncho mfumu sinamvere pempho la anthuwo, pakuti zinthu izi zinali zochokera kwa Yehova, kukwaniritsa mawu amene Yehova anayankhula kwa Yeroboamu mwana wa Nebati kudzera mwa Ahiya wa ku Silo. Aisraeli onse ataona kuti mfumu yakana kumva zopempha zawo, iwo anayankha mfumu kuti, kodi ife tili ndi gawo lanji mwa Davide, ndi gawo lanjinso mwa mwana wake, mwa mwana wa Yese? Inu Israeli, bwererani ku matenti wanu. Ziyang'anira nyumba yako iwe Davide. Kotero Aisraeli anachoka napita ku nyumba zawo, koma Aisraeli amene ankakhala m'mizinda ya Yuda ankalamuliridwa ndi Rehobowamu. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti si nzeru kuti munthu uzikhalabe nkumaonerera zinthu zimene zikukusowetsa mtendere tsiku ndi tsiku ayi. Ameni. Tinene mosapyatira pano, Si chinthu cha nzeru kuti munthu akusautsidwa tsiku ndi tsiku, koma iye palibe chimene akuchitapo, akungomaonerera mwa dzina lakuti ndikupirira. Aa, otereyu si munthu wanzeru ayi. Munthu sangamalolere kumapwetekedwa namati kulolerako ndi nzeru ayi. Sisanamizaneponso apa, abale. Zinthu zikamapweteka zimapweteka, monena kuti munthu sungamane kuti ayi, basi, ine ndikusangalala nako kupwetekedwaku, ayi, sizoona. Moti ndimati mkambenano ena apano amene mwina mwakhala mukupsinjidwa ndi anthu osiyanasiyana m'magawo osiyanasiyana, koma nomangokhala chete namati ayi, ndimwe mudziko moyo ngotere, aine mmati mkambenano kulingalira kwanu kwavuta. Mudziwe kuti mwana wosalira amafera mbereko. Panafunika muchitepo kanthu kena kalikonse ndithu kopangitsa kuti moyo wanu ukhale mwamtendere. Okulengani Mulungu sadakulengeni kuti pa dziko lapansi pano mudzangokhala okulukutika, opsinjika, oponderezeka, ozunzika, ayi. Mukudziwa, abale wanga, nyengo zina anthu akamatisautsa mmoyowu amakhala kuti azindikira kupusa kwathu, aona kuti ifeyo tiusekerera zopusazo. That's why amatenga mpata omati kulukuta, chifukwa amadziwa kuti tilibe voice, tilibe mawu, palibe chimene tingachite. That's why ndikunena kuti sinzeru kumangoonererabe zinthu zimene zikukusautsa daily, koma iweyo opanda kena kalikonse, ayi, sinzeru, ayi, sinzeru. Mwina abusa ndi uzimu umene, ayi, so aukunkudodoala kupwetekedwa kufa chopenyako. Kamundimvetsa kaya tandimvetsana, malokondedwa, si ulemu kuti munthu uzivomereza kuti anthu oyipa ndi ankhanza azikupondereza nkumakuzunza, ayi. Umalolera zilizonse, uyu akuchita icho, uyu akuchita icho, uyu akuchita icho, kumangododedwa, kudodedwa, kudodedwa, basi iwe phe, aya, iferika njoya kumwamba pasi pano, kumangokhala kapolo, kumangolengedwa kati chimunthu chopanda nzeru. Aa, ah. Mudzina lakuti aine amene achatunga ulemu, amalolera kena kalikonse kuti munthu wachita kena kalikonse, iyayi. Chili ndi mutu, chili ndi nzeru, adakupatsani kuganiza Ambuye kuti mukhoza kuvomera zina ndi kukana zina, kunena mawu, izi sindikulola ndipo sindikuvomereza. Kulimbika mtima kumeneko ndikofunika kwambiri zedi. Osamalolera kuti anthu azitenga advantage ya moyo wanu, ayi, sizoona, ayi. Kumayika full stop pa zimenezo. Ngati adachitira wena, akhale omwewo, koma iweyo osavomereza zimenezo. Kamundimvetsa, abale okondedwa? Okondedwa, kusavomera kuponderezedwa ndi kuzunzidwa ndi nzeru ndi uzimu. Kamundimvetsa kaya? Kusavomera kuponderezedwa ndi kuzunzidwa, mbamba mtheradi, ndi nzeru zimenezi, komanso dziwani ndi uzimu, chifukwa mzimu amene akhala mwa ife ndi wa Khristu Yesu, amene savomerezedwa kuti azizunzikanso za dziko kulibe. Ni kusavomera kuti tikhale pansi poponderezedwa, kusavomera kuti ife tidzilolera kuzunzika, ndikuzani nzeru zimenezi ndi chionetsero chakuti iweyo umaganiza, ndi chionetsero chakuti mutu wako umagwira ntchito, ndi chionetsero chakuti umadziwa mmene Mulungu adalengera munthu kuti akhalire ku dziko lapansi, ndi chionetsero chakuti iwe ukuzindikira ndiwe chifanizo cha Ambuye, ndipo udindo umene Ambuye adakupatsa ukufuna kuti aukwaniritsa. Okondedwa, mbali iyinso ndi uzimu ndithu, chifukwa ukuchita moyenerera mmene Mulungu adakulengera ku dziko lapansi. Amundimvetsa, abale okondedwa kaya? Mati ndikulangizeni mawu alero, sikoyenera kuti tizingololera kutengedwa ngati akapolo pa zinthu zimene ife zikungotizunza, zikungotibweretsera, kumangotibwezera mbuyo, zikungotitayira nthawi, komanso ife kumakhala anthu omavutikira ena, ovutika okhala ife koma osangalala okhala ena, amenenso ngachipongwe ndi ofunafunabe kuti azitizunzirazunzirabe, ayi. Langizo langa nala, abale okondedwa, limbani mtima kutulukamo mu goli lotere. Kamundimvetsetsa ka? Sikoyenera kuti tizingololera kutengedwa ngati akapolo, sikoyenera, sikoyenera kuti tizingo umangotsatirabe zinthu zimene zikungotizunzirazunzirabe, ayi. Sikoyenera kumangotsatabe zinthu zimene zikungotibwezeretsa ifeyo m'mbuyo, zikungotitayira ifeyo nthawi, zikungopangitsa kuti ife tizivutikira anthu ena, zikungopangitsa kuti ife tizivutika koma nosangalala nkumakhala anthu ena, zikungopangitsa kuti no ife tidzitumikirabe nkhalamo anthu amene cholinga cha pamtima pawo ndi kuti akufunafunabe kuti ife tizikulukutikabe basi, iwe nkumalolera kukhalabe pansi pa zimenezo. Ayi, sikoyenera kutero. Munafunika mutalimba mtima kuti enough is enough, moyo umene Chauta adandipatsa si umenewo. Ndipo pochita izi ukhale mchidaliro chonena kuti Mulungu ondilenga andisamalira, sindinafunika nkhale ndizi bwanji, iyeyo ondilengayo andionetse zina zimene ndikhoza kuchita mwamtendere ndi kumakhala ndi nthawi yakumpembedza iyeyo, osati ndizingovutika ndikumasautsidwa mu zinthu zimene ndikafufuza palibe ata chimodzi chimene ineyo ndikupindulapo. Mukudziwa, abale okondedwa, ndikuyankhula ndi anthu ambiri pano ameneno ali mmagawo a zinthu zambiri zimene zikungowatengera nthawi, zikungowazunza, zikungowapweteka, koma akafufuza akupeza kuti palibe ata chimodzi chimene iwo akupindulamo. Zaka zikupita, iwo akukula, koma no akafufuza akugwira ntchito ngati akapolo, koma ata chimodzi chimene akupindulapo palibe. Alibe nkhani choonetsa dziko limatenga ngati anthu aulesi, koma saulesi, amalimbikira, koma kuti no akugwirira ntchito anthu ankhanza, ali pansi pa anthu amene akungowakulukuta, ali pansi pa anthu amene akungowabwezera mbuyo, ali pansi pa anthu amene akungowatayira nthawi. Okondedwa, limbani mtima kutuluka mugoli lotere. Limbani mtima, musamasekerera ng'ona zoyasama zimene zikupweteka moyo wanu. Ayi, ayi, sadatipatse mzimu wa ukapolo. Mulungu sadatilenge tidzakhala akapolo ku dziko lapansi, sadatilenge tizizunzike, sadatilenge kuti ena azikhala ngati chopondapo mapazi awo. Ayi, adatilenga ndi nzeru ndi kuthekera, ndipo Mulungu ameneyi ali ndi chisomo chakuti akhoza kuthandizira miyoyo yathu. Mawu a lero ndikufuna mutazindikira kameneka kuti kuyima ndikunena mawu akuti ndikuvutika ine, thandizirani chovutika changachi chisunthe, ndikufuna mtendere wanga, sindikufuna kulimbana nanu ayi, koma ndikufuna mtendere wanga, tikhalirane mwa mtendere, tichitane zinthu mwa mtendere, kuti inu mukhale ndi bata, inenso ndikhale ndi bata. Nchofunika kwambiri pa maubwezi wonse, mntchito zonse, mkutumikira konse, ichi chinchofunikira. Mawu a Mulungu amene tawerengawo, okondedwa, Mnthawi imene Solomoni anali mfumu adapanga zinthu zambiri zedi, koma zinthu zake kuti zichitike amagwiritsa ntchito anthu amene samawalipiranso konse, amagwiritsa ntchito anthu amene adawaleketsa zawo. Ndipo kunena kwa zoona, idali ntchito yakalavulagaga, anthu ankakulukutika, anthu amavutika ndithu. Wamwalira Solomoni, palowa mwana wake. Anthu adakumbukira kuti aa, koma kuyamba kwa zoona magobo ife tagwira, inde ife ndife otsatira iye, iyu ndi mfumu yathu ndithu, koma tagwira magobo akulu kwambiri zedi. I think kwakukulu tachitapo, tikhoza kukhalanso ndi ufulu wina kuti awaso atengere za atate wawo natipitirizira kutivula chotere, ndeti moyo wathu ukhala wopanda tanthauzo. Adanyamuka kupita kwa mfumu kukayipempha ndi ulemu wonse: afumu, tabwera, mukudziwa ntchito imene bambo wanu adatigwiritsa ife, ndithu tidakhala omvera ife ndipo sidafunse kufunsa lililonse, tidapwetekera mchikatikati ifeyo. Tsopano tikukupemphani inuyo kuti achepetsani ntchito zote. Sikuti sitileka kugwira ntchito, tidzigwirabe pokhala ndife ma citizens a dziko lino, koma no chonde chepetsani, tamva kuwawa. Munafunika muthokoze zazikulu zimene tachita ndi kudzichepetsa konse ndi bata lonse tagwira. Mfumu idafunsa akuluakulu: ndiyankhe bwanji, popeza ndawuza kuti apite abwerenso pakatha masiku 3? Anthu akuti a anthu akambazi ndi zoona, kuti akafika anthuwa poyimirira nabwera kwa iwe nkuti aziona anthuwa ndi abata ndi mtendere, kuti afika podza kupempha chotere, chilipo chimene achiona. Ngati uwayankha bwino amenewa, adzakutumikira kwambiri ndipo udzaoneka wabwino, koma ngati wachita mwankhanza, sindikhulupirira kuti adzakhala pansi pako. Iye sadalandire malingaliro amenewa. Akupita kwa anyamata zake: ma guys, tingatani? Akuti ase akuderera makusanawa, wadziwitsa kuti khobwe sinyemba amenewa, wauza kuti ngati ndalama panga izi nene ndikukhaulitsani koopsa, chifukwa ndiona kuti mundiderera, chifukwa zimene muchitazi muona poti ndine mnyamata. Adayankha mwamwano, akondedwa, atawayankha mwamakani, anthu akuti ase khala tachoka kwa iwe, ndipo adachokadi kwa iyeyo. Sadavomere kuti tikhalebe pansi pakuzunzika. Munthu achita kuwauza kuti ndikukwapulani ngati bambo anga amakukwapulani zikoti wamba, ine ndikukwapulani ndi zinkhanira. Kachala kang'onoka kumanja kang'onoka nka bambo wa ineyo kaine nkakakulu zedi kuposa chiuno cha bambo wanga. Kunena kwina, ngati amakumata amakuvutani, ndetu simudaone kuvutika, ine nde ndikuzunzani koopsa. Nde munthu achita kunena kuti ndikuzunzani koopsa, mukhalabe pansi pawo mmene akuzunzeni. Adakana kuti ayi, ayi, si choncho ayi, ifeyo sitilola kuti tikhalebe ovutika. Kuchita izi kumalira nzeru, kuchita izi kumalira kulimba mtima, kuchita izi kumalira uzimu wamphamvu wakukhulupirira kuti Ambuye atisunga ndi Mulungu wathu. Ndi malingaliro omwewo amene ndikukumemani, abale okondedwa, kuti munafunika mutakhala nawo ku dziko kuno. Nchifukwa chiyani ndikukumemani kuti zitero? Namba 1, kuno ku dziko lapansi kuli anthu ameneno amakondwera akamaponda pamutu pa anzawo. Ichi chimudziwe, mukamakhala pansi pa wena ndi kumatumikira wena, wenawo nkumakugwiritsani ntchito inuyo pa zimene iwo afuna, amaona kuti ndiye moyo ukuyenda. Ndipo ambiri safuna nkomwe kuona kuti inunso mukudziyimira panokha. Ndi chifukwa chake anthu samakhudzika kuona kuti atayitsa wena nthawi, samakhudzika kuona kuti akubwezera wena mbuyo, samakhudzika kukhala kuti akuzunza wena, samakhudzika kuti iwo ali ndi zambiri, wena amene akugwira ntchito yochuluka palibe ata chimodzi imene alipo, samakhudzika, chifukwa cholakalaka cha mtima wawo ndi kuti inuyo mukhale pansi pawo mudzatumikira. Ndi ochepa ku dziko lapansi anthu amene amafunanso zabwino kuti zikhale za anthu ena, ndi ochepa. Nthawi imene Solomoni anali kutumikira ndi nzeru zake, anamanga zinthu zambiri zedi. Anthu timangonena mawu adamanga, adamanga, koma ankamangawo ndi anthu. Funso nkumati, kodi omangawo zawo zimayenda bwanji? Amalipidwa chiyani? Amakhala motani? Mupeza kuti ambiri sanali kupsinjika ndi kuvutika, amangochita izi kupereka ulemu kwa mfumu yawo. Komano atamaliza zimenezi, palibe ata chimodzi chimene iwo adapindula, palibe, palibe. Ndimvera, abale okondedwa, fika nthawi makosi adazindikira, ayi, tisakhale mu zimenezi mpaka kalekale, ayi, tinafunika moyo wina. Ndikufunika pera, abale okondedwa, ku dziko lapansi alipo anthu ameneno amafuna kuti zawo ziyende pamwamba pakukulukuta wena. That's why ndikukumemani kuti maso anu aone zimenezi. Mukamakhala mmakukamu, muzidziwa kuti ndikukhalamo ndikukhala bwanji, awa amene ndalumikizana nawowa akukhala nane motani? Kodi sakukhala nane kuti ine ndikhale chopondapo chawo kuti iwo zawo ziziyenda? Koma si moyo umene afuna tikhale umenewo. Pamene tikukhala ndi maubale, tidzikhalirana mwamtendere ndi kuti tonse tidzipindulako moyo. Zamwa ine zipindulire awo, ndipo zawo zipindulire ine. Ndi mmene Chauta adatilengera, osati tilengane ukapolo nkumazunzana, ayi. Ndipo ndikukumemani, musalole chimenechi. Mukapeza anthu otero, abasuleni poyera kuti tsono achimwene, zontenga ngati kapolo ine ayi, tiyeni tidzikhalani mwamtendere. Alipo maubale ambiri a anthu amene amacheza poti winayo adakhala ngati wagwidwa ukapolo. Alipo abale, ndikukamba ine zona, kani maubwezi a mtundu wanji? Maubwezi ena amene alipo ngonena kuti mmodzi wa iwowa ndi kapolo wa mzake, ndipo akukulukutika. Ubale ukuyenda poti winayi akulolera kuzunzika, ubale ukuyenda poti winayi akuombetsedwa mgolo, ubale ukuyenda poti winayi wavomera kumakhaulitsidwa. Koma si moyo umene afuna likhalepo. Mwina wena chifukwa cha mantha amangololera, koma kufufuza mchilungamo chake zimene akupindulamo m'maubale otero, ayi, tere zosaoneka, zosadziwika. Kudziko kuno alipo anthu odzikweza, omafuna kunyengereredwa, omafuna kulemekezedwa, koma no phindu kwenikweni silimaoneka mwa iwo ata pang'ono, ofuna kuti basi adzipembedza. Okondedwa, musavomere kukhala ndi moyo ngati umenewo, ayi. Yehova ndi amene amasunga miyoyo ya wanthu. Kamundimvetsa kani? Ndikena ndi yake, okondedwa, ndikukulimbikitsani kuti mudzilimba ndi mphamvu kwambiri. Chifukwa nchonena kuti ku dziko kuno kuli wanthu amene samalabadako za ena, salabada. Cholakalaka chawo cha iwo nchakuti no ayesetse kupanga choti inuyo mupale. Mbiri yawo, ngakhale anthu atakhala anthu oyipa, koma amafuna kuti zawo azichekenere, zioneke ngati zikuyenda anga nzabwino, koma yet ali amambala ndi iwowo, anthu ozunza, anthu opanda phindu kwenikweni. Ndikukambiranji zimenezi? Mfumu iyi tayimvani, anthu akubwera kuti iwo adzapemphe kumtendere. Iyeyo akanena kuti inetu ndikuzunzani, inetu ndikukhaulitsani, inetu ndikukwapulani ndi zinkhanira, ndi chimtima cha mtundu wanji? Ndi kuti otereyo akukuganiza chani? Abale, musapusa ndi nkhope za wanthu. Zimene zimayenda m'mitima mwa wanthu zambiri ndi zopweteka anzawo. Iwo amati mwinawo amandiganizira, mwinawo akhala ndi umunthu, mwinawo azikati ziyenda moti iti. Amene ukuwaganizira choncho alibe ndi umunthu nkomwe. Mmutu mwawo muyende zoti ndikukwapula mchinkhanira, mmutu mwawo muyende zoti ine koma ndikukhaulitsa, ngati aina amakuseweretsa ine ndikuchita chipongwe kwambiri zedi. Anthu oterewa ndi ambiri ku dziko lapansi. Ndimati nkamberano anthu achipongwe, ofuna kulepheretsa zinthu, osakondwera ndi za anzawo ndi ambiri kwambiri zedi, ofuna kugwira anzawo ukapolo, ofuna kupembedzedwa, ofuna kumangokhaulitsa anthu ena ndi ochuluka. Limbikani mtima, limbikani mtima kutuluka m'magawo ngati amenewo. Limbikani mtima, azindikireni kuti awawa afuna tidzapembedza, awawa afuna tigwire ukapolo, awawa afuna ife tidzingokhaula, awawa ali maganizo oyipa kwa ife. One, apeweni. Two, atulukeni, atulukeni, atulukeni ndithu. Musakakamizike kupanikizika nawo limodzi, ayi, si Mulungu iwo. Atulukeni, chifukwa ngati simwatuluka, nde kuti mukulola kuti adzikukwapulani ndi zinkhanira, nde kuti mukulola kuti adzikukhaulitsani, nde kuti mukulola kuti azikukulukutani. Nawo ndikupangirani mmawa wa lero, musavomere kukhaulitsidwa. Atulukeni, adziwenso kuti mwatuluka. Abusa, kodi kuti nanga uzimuwo uli pati kuti wina adzikukhaulitsani? Uzimuwo uli pati kuti wina azikukwapulani ndi chinkhanira? Uzimuwo uli pati kuti inuyo muziponderedwa pamutu? Uzimuwo uli pati kuti malo mopembedza Chauta mudzipembedza munthu? Uzimuwo uli pati? Atulukeni, limbani mtima, atulukeni. Yehova samataya wake ayi. Ameni. Ndikulimbikitsa nambala okondedwa kuchita ngati zimene ana a Israeli adachita. Namba 1, iwowa adazindikira kuti tikuvutika. Ndi khumbo langa mawa lero kuti nanunso muyang'ane mmene mukukhalira, muyang'ane moyo wanu, ndiye muzindikire nchiyani chikusautsa. Iwo adazindikira, aa, ifeyo sitidafunika kuti tidzitere, kukhala kwathu sikudafunika kukhale kotere ayi. Akuluakulu, moyo si chonchi ayi, ayi. Kunena kwa zona, status yathu ili kusautsidwa. Inunso mutawuyang'ana moyo wanu, maubale amene muli nawo, machitidwe amene muli nawo, mukuyenda nawo bwanji? Tawuyang'anani, mufike pozindikira, moyo wanga ineyo unafunika uyende motere, izizi sizoyenera. Mukafika pa mlingo amene ndiwo step 1 yakusintha kwa zinthu kuyambika, kuzindikira status yako ndikukhala bwanji, ndikuziyang'ana zinthu zomwe atchutchutchu, a izizi sizikuchitika bwino, zinafunika tizikonze. Adalingalira, aa, akuluakulu, ntchito tagwira, akuluakulu, tasautsidwa, koma izi sizikuyenda, tiye tipite tikamuuza ameneyo. Adazindikira. Namba 2, adalimba mtima kuti tikakambe naye zamwa ife malingaliro athu akapite mmakutu mwake. Ndili ndi ati ndi anthu ambiri ameneno amatha kuzindikira ndithu zoonadi, koma amakanika kuti atulutse mawu, amfotokozere munthu mwatchutchutchu za chimene akudutsamo. Alipo anthu ambiri amadziwa kuti akupwetekedwa, koma samayankhula, ati mdzina la ulemu, mdzina la uzimu, koma akupwetekedwa kwambiri zedi. Ayi, musatero. Makosana awa adakapanga voice out malingaliro awo, chamkati mwawo adakachitulutsa. Akuluakulu, tagwira ntchito, ukudziwa mmene abambo ako adatipwetekera, ife tikupempha upeputse chimenechi. Adakafotokoza za mtima wake. Abale ena amene amene amakhala kuti atenga advantage pa ife, tinafuna tidzauza akulu, mutengatu advantage pa moyo wanga. Inuyo chilungamo chake nchakuti mumadziwanso mmene ndimachitira, koma kodi uku nkuyamika? Kodi uyu zoterezi inu mumafuna tizikulambira inu mumafuna? Amasuleni adziwe choonadi. Choonadi chimakhala ngati mwano, choonadi chimakhala ngati sukulabada, choonadi chimakhala ngati kuti iwe ndi wodzikonda, koma ndi chilungamo, chifukwa choonadi chimenechi nchimene chimamasula. Chilungamo chili ngati mwano, koma chilungamo si mwano. Chilungamo chili ngati kudelera, koma chilungamo si kudelera. Chilungamo chili ngati kukalasa makala amoto, koma sikukalasa makala amoto. Chilungamo nchilungamo basi, chiloleni chiyende ngati madzi. Adapita, adalimbika mtima. Kulakalaka kwanga inu mukundimvani mukhale nawo mtima wolimbika ngati umenewo. Ndipo adamuwuza kuti tatipeputsirako. Uja atamva napempha masiku 3 kuti alingalire bwino, aja adabwerera. Tsiku lachitatu adapitanso, tabwera mwa mawu omwe aja. Tatimvani, atawuzidwa mawu achipongwe kuti ineyo ganizo langa la kwa inu lakuti ndidzikukhaulitsanibe, chokhumba changa nchakuti ndidzikukhaulitsani, zofuna za ine nzakuti inuyo ndikukulukute. Mukudziwa tili ndi anthu kudziko kuno ofuna zinthu zopusa kwambiri zedi, ofuna kuzunza pena. Atamva kuti ineyo ndifuna ndizikuzunzani, adakanatu akuti ayi, akhala se sindikulola zoti ndizunzike. Ayi, khala iweyo, amene amakumvera ndi ameneyo, koma ifeyo ayi, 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 zakuti tizunzikenso ayi, sindikulola. Ndikuphunzitsani mmawa wa lero, mudzikana kukhala munthu osamadzipereka kung'ona zoyasama, osamadzipereka kwa anthu achipongwe, osamadzipereka kwa anthu ofuna kumachita kugwadiriridwa, osamadzipereka kwa anthu amene amafuna atenge ulamuliro pa moyo wanu, osamadzipereka kuti anthu atenge advantage pa moyo wanu, osamadzipereka, osamadzika ukapolo otere. Si uzimu, si nzeru ayi. Stand up for yourself and say, God, ine ndiyenda ndinu Mulungu wokhulupirika. Adakana makusana iye, asizoona muti muta ndati zikukwapulani chinganira. Aa, iya, ife iyayi. Muti muta hayi, kanise kanga nkakakulu posa chilo cha bambo wanga. Mutani? Hayi, ine ndi ntchito iyi ndikukhaulitsani kwambiri. Ayi, zimenezo sizichitika pa ine, ndikukana zimenezo. Ngati mdachitira wena komweko, koma ine ayi. Ndi character imene nafuna mukhale nayo, abale okondedwa. Kumakana, kumakana ndi zimene zimapereka sense yakuti mutu wanu umagwira ntchito, ndi zimene zimapereka kuti Mulungu adayikadi mzimu wake mwa inu. Kumakana, ayi, tsono ngati nchoncho sizoona, ine zizi ndikuyima pomwepa, sindingavomere izizo zina. Ndalakwa chani moti basi ndikukhala kukhala mwati mudziko za mapulani ozuza ine? Ayi, sindikuvomera zimenezo ayi. Inuyo nkobwino mukhale umene mukukhala, inenso ndikhale chimene ndilili, koma zoti ine ndizunzika ndinu sindikulola, sindikuvomera. Ndi chimene chimunafuna mukhala, abale okondedwa, ku dziko kuno. Character iyi ndi yofunika. Osamapanikiza moyo wanu kumadzipereka kwa ena, mukhale ndiwo adzikutsinkhani ayi, si uzimu, si nzeru ayi. Lolani kuti Ambuye, ine ndikhala chimene ndikhala, ndikhale ndi abwenzi amene tikhoza kumamangirirana, ndikhale ndi abwenzi amene tikhoza makhala ndi chitsulo, chitsulo, chitsulo chizake. Ena amene mwina malingaliro onga amenewo aloleni akhale chapatali, osakakamira, osawadyoletsa ayi, aloleni ndipo atulukeni motsindika. Izizi ndi zofunika kusena nkuti anthu adzikukwapulani, adzikuzunzani, osavomera. Abusa, amene ndi uzimu, nzofunika kwambiri, ni character yofunika moyo wathu, ndipo magawo onse a moyo wa dziko lapansi character iyi ndikuzani ndi yofunika. Itsateni, ndikuzani, mudzathandizika kwambiri zedi. Simudzakhala munthu womangolira zilizonse, simudzakhala munthu wokakamiza zinthu, simudzakhala munthu womavutika muzambiri ayi. Makosana ana kuti akulu suli ndi malingaliro abwino pa ife, ndekhala ndi malingaliro ako, ife tichita zinthu zina. Moyo sudalekeke, anthu asadafe, koma adakhala ndi mtendere wawo, adakhala ndi ufulu wawo, sadazunzika, adakana kuzunzika. Ndi character ya mphamvu imene inu ndine mmagawo onse a moyo wathu tinafuna tikhale nawo. Ndi pemphero langa mmawa lero kuti Ambuye akulimbikitseni mtima. Ine nditazindira chimene chokondedwa, ndidalimba mtima. Ine sindimakakamiza ndi anthu ayi. Ndaonapo anthu ena amene amaoneka ngati aphindu moyo mwanga, koma amafuna azizunza moyo wanga. Ndala ayi, bale, khalani, ine ndikhala. And after all, ondilenga ndi Mulungu, sino ayi. Ondilengayi achita nane. Enanso amandithandiza nkhete pa utumiki kumene, koma ntaona kuti akufuna akhale oponda pamutu panga, ndanama, sizitheka. Ondilena ine ndi amene andisunge. Ndi mmene timayendera. Chiganizo ichi muzichipanga apply pakena kalikonse. Simudzapembedza munthu. Malemba akamati musakhale nayo milungu ina koma ine ndekha, character iyi ndi imene imatithandiza kusapembedza anthu, kuti tidziyimabe ndi Mulungu, yotithandizira kuti tikafike posapembedza milungu ina koma Mulungu yekha. Ndi character imene ndikukupatsani pano payi, ndiyofunika kwambiri. Malo aChauta osapatsa munthu wina aliyense. Kundionetsa chiyotse Chauta, kupembedza tipembedze Chauta, kulemekeza amene ali ndi ufulu pa moyo wathu kuti lamule pakena kalikonse ndi Mulungu yekha, osati munthu ayi. Idzakuthandizani character iyi mukayipanga apply moyo mwanu, ndipo mukayenga serious mudzakhala afulu kuzambiri. Mulungu wabwino ndi wamkulu akuthandizeni kupanga reflect moyo wanu kumaphunziro wonse tsopano 10 amene ndakupatsani pamutu umene. Ambuye akudalitseni ndipo chisomo chake chikhale pa inu. Ndikupempherera ena mukondedwa. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, ndikupempherera awo amene amvera mauthenga wonse 10 pamutu umenewo. Yehova, ndikuwapempherera kuti apatseni kulimbika mtima kwakuti asalolere kukhala akapolo ku dziko lapansi, koma kuti ayimebe pa chimene Mulungu wathu mukufuna. Lolani kuti akwaniritse lamulo lanu lakuti usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha, ndipo character iyi yopezeka m'maphunziro amenewa iwathandize kulimbika mtima ndi kutuluka mu zinthu zimene zikhoza kuwazunza ndi kuwakakamiza kuti iwowa ayambe kupembedza anthu osati kupembedza inu. Alimbikitseni, Ambuye Yesu, ndipo ndikupemphera kuti onse okudalirani akatuluka m'magoli otere, inuyo mudzachitira chokoma, mudzathandiza, mudzakweza, mudzatsegulira makomo ozama apatali, mudzayalira magome nkuona kwa adani wawo, mudzachitira chifundo. Ndapemphera izi mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, Mpulumutsi wa moyo. Amen.